आं गन्डासरा टाबुक थां दङ मिनिमाम 3 থেকে 4 জন आं एमप्लय आं साख्रि होनाय बंनो खोनादों आं तिनि बरा आंनि बेगाव दङ आं फुनु गया একদম খপসা নাগে আর 10টা পাস এসি রে নাই 1 কোটি টাকা 1 কোটি 20 লাখ নেই 10টা পাস একদম ফ্রি রে নাই দিবরা সারা ম বাহাই দंबाय बाय सं काहानो दंबाय ना हेदे नरक निश्चयनो नुगै दंना दाबुक बिश्वजित देबबर्मा डक्टर बिश्वजित देबबर्मा हिनो अटो बागु tamo kotor kotor kubang mas samani khanao he da na ang to nukha norobo to nukha na ang si nukha norobo nukha bo kotor sai to mani pwd route ni bagoi bo thanga demand khai maro bo bai thangno samani chung khanaka te bo otorok bagoi to maro chung jotono khana ba kya he da ya auto ni bising bo bus ro bor nai no kotor bus 1 crore mahai bus ni dam rok mahai bas bo bori nai te hinga bo abo sabo chakri je 1 lakh borok no bo chakri nai nei sao 1 lakh borok no chakri nai je sarkar 50,000 borok no chakri ri maya Biswajit Deborma bo 1 lakh borok no bo chakri nai chakri gite abone bisingo bo sabo kubang ma ti prasarok no tebo business facing talang nai tebo kaham develop khairi nai PWD route bo sanoi tongo abo mari nai ya bo bazar bo khulu ka hino ba sonrok nukhana bini interview rok bazar bo khud bai thang khulugwi rikha 100 ta bazar khulugwi rikha hino bo 100 ta gete gaisa ko ngai bo phataro thangnani Paris London ngai bini belai no gana abo belai no gana jepur mu chungkha jepur pan thangmano 1 টাকা রাং করে খানা হইছে 1 টাকা রাং করে ফানা bo thangoi mano tamni hingai bo je bazar khulugri mane aro rogo company ro khulugri mane bono rangriwo bo baki rok bo thangoi mano flight ticket rok baki rok awai thangoi mano tamke bo naidi chini all country tongo 195 ni bisingo bo 109 da 110 bo guri jak joto jaga no bini mungsa je deso bo guriwo o deso no bini mungsa ব্যবস্থা খাই কাবো মুসা খুলগৈ গাই ফै কোম্পানি দোকান সুকান হাইরকটা গাবনি বাগাই বিনি রাং রং নিব কোনো অভাব করে হাইছি বা হাইনো রিমানো হনে বসাও বিনি ককচাং সাউই দङ তো आं बना हाबियाव साना फैया बिनि नगबो माहिनो गारि बाइक गोबां मा दङ बसा सालु जायगा ब सेफ्टी नि बागै पाब्लिक नि गारि मा कावबो अटो रो कागुरि दङ ता हाइनो ब सामानि क सुनुक मानि Hingga ani ke confuse mo do bab song ang bupur chimino nukha ang video bo sana ma yang dong do Biswajit Deborma bo bai thang bo doctor da PhD klaika doctor abo bang confuse bo doctor ya bo asuk no 100 ta bazar khuluka hingga ke bo bai thang khulug roi dong hingga bo gari rok bo nadi khorsa borok dukan khulunani hinai rang sanmani si rang korengoi bo bin gari bondok riwe khonoi bo rang reri khabu athinga bin gari tabu kore hai rok nge busu bukha ganang borong na ha diba ngai angobon confuse bo asukai bini phatargo bo 110 ta 109 ta country guri jak bo asuk London Paris bini baga mamulisi ngai angwano tamo bo Kubui dang na hinjora jorang wan sukuta bini ko kotor khana khai jora wo bisas bo khaimi ama haingo thang bai sam gabon tini khai norong no masung ka doan ang buji mai ne baga ang norong no masung ka Kubui da o Biswajit bo doctor do ঠিক আছে ang mani kha bo jodi otori oi tong khang kheti prasarok no bele kaham salute khai bona haisi rang nangesi 1000 ri khai no auto manasi tong hinga belai kaham hinga phiaba jodi auto na kha thik no boro bahike sunai tam khlainai obor bo kaise kok tongle na aba boro ne haite phai o rang bokhai to saw bo bai thang noi bokha boro man na o bo 100 ta 200 ta dukan khulugri mani bazar sanam ri mani abaro ta target bini bo agor tola na develop khainai harok nei sao khaike to kaham koksi ang confirm khaimani kha bose tini norong no sungoi je Biswajit Deborma bo nai chupara uri na 1 crore damni abo ba ekta ya 500 ta ri nai
Tripura sarante bazar khwlugwi nai abo busuk jorate kubui bayapsong abo simisi norok sabi ang abo simisi saimano busong haisi abo simisi hingke te kaisa bayapsong abo hingke ani khoroksa dol bo malai mani kok ang bo ana share khaikya ang kichanorok no share khayo 2023 27 tarik November afro hatai kotoro bo waiter khlai hino Biswajit deborma ha bo ani dol bai malai kha ani dol bai malai pro bo ani dol no sa no note khajaga na ro bini andaro Biswajit deborma bini andaro 30 jon PhD khlai nai tongpu bini andaro Biswajit deborma ne andaro 30 jon PhD khlai nai tong hai nai bo bono saka inge 32 ta job bo yakar kha no 32 ta job Biswajit deborma yakar kha hai nai bo saka bu ang norno bini comment bang phonok nai do 32 ta job yakar kha bo inge te ta hui saka bono 2 crore taka ni 2 কোটি ni bini kaisa boy library tongpo o library bo sokjaka nai sa hai nai sa bo library bo sokjaka hingke ba o ani o dol khai bini news no nugo bini video no nugo bo tongmali able bo muitu man phai kata bujikha bo joli jak thanga bono rusi ruklai di Tripura ni sai tong khabo khai joli jak oi bo thos thokai batpar hai nai ani dol khai bo khoroksa Paris to London khai bo 99 bar yakung bai himba guri kha pothang phai Paris to London saksi nangle heno bahero hin sai khana dikha bono nge bo oborok bono nugo muitu man khata bujikha nge bo belai tungjakha oborok bo faltu sible angbai malai naisi hai sai tong khabo kubui da thokai bang sai manle kento bo je samani da busu jorote kubui bo bosimi sai mano ma malai khana no amhai hin sao nge khorokcha kubui borono to make saya kebo heda amo hinke bo khoroksa restaurant se waiter khai tong ge bahke bufru doctor ngoi thanga hairokta bufru London Paris thanga guri kha 100 ta bazar khwlugwi kha amorok bo thaibe geta bin bo khorok buji kha nge bo joli jakata faltu se borono Ruklai de Parani hairok kata buji kha nge jora jora kha ambo wansugo bo asu je ko kotor sao ba mar ha BJP সরকার Tripura bo BJP সরকার Center of BJP সরকার borok si 50,000 chakri riya ar nai sao bo 1 lakh chakri ri nai pamul lai khana bazgari ri nai koror taka ni omle lai khana bo siri huino are over kok samani maharokta are rang rok to kamse nang ya ticket tok free si thangmano hairok sakang gang bo jorawo bini bule lai khana obarum khana ne wansu gangbo nok tamo wansu ang khaida norok wansu na boro nai abono baksa khai tamo sa bini bo thokai se bini bo batpar se jongnuka koyekjona neta rok bo samane nugo bini bo batpar se thokai se hinai neta no kare bo public rok bo baksa sa bono Parani se Ruklai di ama batpar se faltu si chung kelenkari rok bo nugoi tongo bini bo politics phaichingo kuno musa politics bini uklogo tongo hai rokta baksa borok sao ang saya do bo baksa borok salai do comment dok bo baksa no bini news ni comment dok nai nei bani ngabono chabai meya ang khai chabai meya haisi je chabai mane khai to chabai man khana baksa to thokai hinu bini bo faltu thokai ei sob rok parabo lamani ti bezal no mani rok nong nukha neta peta no guri to mani nukha nge tamo buji maya abono tamo buji maya buji na inge noroksi nge norok no comment ni bising tui sari please bini bo thokai dena tamo tini norok comment khaina bin baga kaham video ang kaisa tubi fena haisi norok comment khlai kai ke hambai websong ang noron comment na naising tongo paithak jora an video nai di ang noron comment naising tongo haisi hambai